Apakah kamu tahu, ada seekor burung kecil yang pernah menyelamatkan ratusan tentara? Namanya Cher Ami, seekor merpati pos dalam Perang Dunia I. Saat sekelompok tentara Amerika terjebak dan hampir tewas karena salah tembak dari pasukan sendiri, Cher Ami dikirim membawa pesan penting. Meski tertembak di dada dan kakinya hampir putus, Cher Ami tetap terbang sejauh puluhan kilometer hingga pesannya sampai. Berkat itu, lebih dari 190 nyawa berhasil diselamatkan. Cher Ami pun dikenang sebagai pahlawan bersayap kecil yang punya hati sebesar dunia.